Hijo, deja de andar jugando bajo la lluvia, se va a enfermar. No, mamá, no me va a pasar nada. Vaya, ya dije. Uy, me voy para adentro. Mucho más tarde. Mamá, me siento mal. Siento mucha calentura. Yo le dije que se iba a enfermar y no me hizo caso. Venga para acá, le voy a dar un remedio natural. No quiero, mamá. ¡Que venga, dije! No quiero, mamá. Tenga, tómese esto. No quiero. Hoy tómeselo, ¿para qué no me hizo caso?